sim da jeng utin, 11, 11 AM kiti chu, 12 chu ahung val det tan. Athu hin sim doh inge ding achang lou imu uva ahile, ina het theina dingin. Pu Thanglet Kipgen le Pi Chongnem Kipgen, min lou ho, Pathen vangboh achanna diuva, maicham sempehna ahin, in gondoh a chun Pu Thanglet in, ward number 16, anikho le 27/1/2022 Thursday ni ahin, apat chu kasei bang chun 12 hi themkhat ahung val got tai. In vaihom kei kahin, sungbepa, in thempu le Reverend K Seiboi. Kipatna la, houbung la number 4, Vo Pathen Chungnung Pen, anung lang ahin akitan in program soi ho dingin. Kipatna taona imanpeh diu Pu S L Thangboi, Church Secretary pu ahin. Lemna le kin bol lona ajeh sei ding hi, alou thei louva. Pechapu hi akalson doh jeh in, insunga, hiche lai insunga dinga, apalenu Pu Kamkhao Kipgen in eimanpeh diu ahi. Tute maicham sempehna Pi Chongnem in eineipeh untin, hiche Pu Phat, ward number 16 chairman pa Phat, insung mite Phat, theng le tute ho, Phat mun hin kipen din achaina chu, achaina la an kong umna hi. Pa Hencha, Pu Chapu in eimanpeh diu ahi. Chun, ibonchauvin Pathen janan ding khom utin, houbung la number 4 hi sao tin, sa chai chai teng ule, Church Secretary pa Pu Thangboi in taona eineipeh diu ahi. Chule Pakai Pathen, amani ya ka nangma ngai dinga tute jong he pa. Hitia chu maicham thumpi a kipa le monga mabana jo, mabana lampi jo na va nangma le ki jong ka ta hi na. Chule he pa, tuni kong pat na va. Namin thei pan he pa, ja ka pana pana chai le le, kin thim pu jong ja ka le lu si min se ka ja na cho. Tunia Thanglet le Chongnem min louva hung kipui chate ho cheng, anu apa cheng. Tunia hi asin neite ti din ahi mai jeh a be. Ahung jao cheng si. Nangho jouse chunga jong, namin lote, nan geldoh nauva, Pakai anga vangphongpeh dinga, maicham sempeh dinga, nan kou nauva, lolhing tah a nahung pan nauva, nahung kalson nauva, nachunga, nachung cheh uva, in neite thalhengin, kipa thu kahin seiyin, abanin, nangho jal in jong, Pa Pathen thangvah kahin pe kit e. Mun chom chom a, u le nao hung kalsong, insung mite, Pi Chongnem, chule Pu Thanglet, amani ngailutna jal a, toh le tham khoh tah tah ahin dalha a, insung kin le dong khoh tah tah ahin dalha a, chuna chungchon a akhohna lutna, bu doi dai u hijongle, genthei tah a, gentheina jong khohsah lou tah tuni a kin subuh dinga hung kalsong sopi u le naote ho jouse. Tuni a kin neite ni thalhengin ken nangho jouse chunga jong kipa thu kahin phong ahi. Akikou teng kim hi jongle, mi vang hi, pon pon na te jong hi. Tu ke mi a jong pon hi ngai tu ka. Ahung lou la vang tu na. Hijongle, ahung teng teng ngai tu na. Keini jong nei ngailu jal le, teng le. Pathen min jal a, ahung kalsong jouse, nabonchauva chunga, kipa thu in, nabonchauvin Pakai minin chibai kahin bol uve. Tuni nikho in, insunga molmo tah le, lhasam tah le, mangthei tah hijongle, sopi le naote hon ngailutna jal a, Min sisel dinga, ni jong lhasam lhalou, ayon jong jong. Tute ho hi, mi phatah a pha uva, aloi gol, phatah a pha uva, tahsa lama, lhagao lama jong, hitabanga chu, manchah thei um le ching thei um tah hi toh ngei na ding chun, Pathen henga maicham sempeh ding kanom ahin, tuni hin, jal tah hi hon jong, hi hon jong le. Thil jong akichang in, ahitabang kibol khat hi jong le. Keini jong molmo tah jong le. Tuni nikho hi Pathen henga vang, Pathen henga chu, maicham, ahoi khat toh, paisa, dangka, koi nge. Maicham sim, lungsim ga sim ni. Pathen chan dinga, anga obi jouse. Maicham sim lungmon. Sim den. Sim den. Tuni kin loupi tah eipeh u hi Pa Pathen ahi. Hijeh chun First Corinth bung 10 chang 31 na chun, chuti ahi, ipi jong le naneh u jong hen, naneh u hen, nadong le jong, nabol jouseu chu Pathen loupina ding. Abraham hi, Abraham hi chu. Nang Abraham maimai nahi thei lou ding ahi. Ajeh chu keiman nang hi bang le leiset a, chitin namtin mipa kasem ding nahi tan, ajeh chu Abraham nahi ding tai. Amin khelpeh lou khona sa nahi. Tuhin, mihem khat in jong tuhin Pu Thanglet jong hin, amin loupa hi, Jupol ana kitung hen lang, ana napkai hen hun hen lang, ana lo hen hun le, iti nasa. Hichan gei in phamo asa tadem. Oh, chepa hi kamin kana losah da hita le, oh. Ipi khoh tah chu kamin kana pe hen da. Ahinla amin lopa chu mi minthang khat, IAS officer ham, missionary minthang tah ham, evangelist minthang tah ham, ahilouleh thil thupi tah khat hin tongdoh ham hile, kipah ding, kitai ding. Amin lopa chu ma chu. Hitabang hi imin hi, imin hi, min duhdah louva aman khah le na akisa. Chubang chun Pathen jong amin hi duhdah louva min aman hi adei lou e. Genesis bung 17 chang 15, 16 chu ivet hina ahile, Sarai chu Pathen in hitin asei e, Sarai koma, Sarai, nang hi chitin namtin minu nahi ta ding, jeh in Sarai nahi ta ding, Sarah nahi ta ding. Pathen in min akhel dan. Amin chu ichan geiya thupi a agel ham Pathen in. Sa pu ni in lo. Hijeh chun, apu le api jong angaisan, Pakai hung kalson mi dan jong hi, amaho hi phatthei achan ding a maicham sem u, hiche maicham sem u jouse hi, amaho phatthei achan ding a maicham sem u hi, O Pakai Jesu, amaho cheng toh nacha hi, naso hi ahung kal ding ahi. Hiche tute ho hi Pakai hi khat seh hi phatthei poi. O Pakai Jesu, abon un, Pakai nangma, tu le cha te ho. Tahsa mel hoi tah tah. Mihem tah tah. O Pakai, amaho hi, ni ka kipana chang. Hitabang chan la ho ka nei thei u hi. Tuni a hiche nama. Tunin, thil khat khat thei, tao jep leng. Hiche pa hin, thinglhang kachen lai chun, thu chom khat khat thei leng. Pute laka ana khosa akihin. Ale, aloi ho chapang tah tah kahiuvin. Aloi khat pau hin a. Chempong hoitah khat hi ahin kiboh in. Hoilai nalah ham katiu katati. Kapun eikitpi hi ati. Ahile kahaosapu chapa hi alunghang tah in. Kei jong chemkhen thiam khat kapu hile. Kei jong chem kanei ding ahi. In lang kakile kit a. Kapa le kanu koma. Hiche pa khu neimin loi uva. Kei jong imacha kanei lou ahi, kaloipan chem hoitah anei e, kamin kakhel e ti. Alunggim tah jeng uve. Hitabang chu tuni hi, ite ho hi, Pathen malsomna ichan uva, sah le thang u le nao, pi le pu, sopi sanggam ho. Nangma ho chapang neocha chan hiuva jongle, mi hetthei dinga, inkon in matui napi le napu kipana, chule Pathen malsomna achanna ahi ti hi, kapen kakipah in, chapang neocha hi, cha hi jongle chinu, ajeh chun, atute khat in, patna din la asang, nasah thim tah tah jong um uvin. Pu pha, pu ching, pi ching nanei jeh uva tuni hi choihoi a um nahiuvin. Kei hi nasumil lou kei diuvin jong kadei kit in, tunung tuma teng jongle, ajo pastor pan masei in, itu khat imin lo khat chu, hilai a nute khai thang lah vai pun, aphal lang lang ahilou le, abung bu bun ana tu jeng le, koima kikipah lou ding ahi, tabang chu hilou dingin, ipi pun tunia, Pathen malsomna, eitaopeh, eithumpeh a, chule, houbung pastor pa, minister pa, tahen lang, chule mipi jousen, maicham phunga taona eineipeh u hi, hin ga suhsah thu ding chu nangho neive ti hi, chapang neocha cha le tin jong, pen seipeh in ahi. Masapen tah in, tuni gol le dai kai hen lang, kin le dong khoh tah tah tamtah um hen lang hijongle, chulai insung mite kahin kou nau le kahin ngaichat nau dungjuiya, tuni nidan phatna neihung peh nau chunga ahung ho jouse, insung langa konin jong kipa thu chu asei tauvin. Hihen lang hijongle, tunia hung ho jouse, Pakai Jesu Christa minin kangailut nau, kaban jin in chibai kahin bol uvin ahi. Tuni Pu Speaker Pastor pa hin, ama jong insung dammona le hahsatna ijat um hen lang hijongle, hiche program ho lolhing tah a eihin bolpeh nau, kin theng loupi tah eihin bolpeh nau chunga, ama chunga jong atum beh in kipa thu kahin phong in ahi. Tunin sah le lhanga u le nau, deichom a kahin kou mi ijat ham khat jong umin, hihen lang hijongle tunia, kin kahin neipeh ding ho, kin kahin bolpeh ho, in neinu toh kahung kihoulim lhonin, hiche program ho hi, keini hin kagel lhon dan ahi, nikum kum masa langa chu bol ding chu kana ti lhon ahitan, insung go keu jong hilouva, vannoi pumpi a, na hise alan ho, na chunga lockdown ipi ipi ahung kiti ahile, hitabang chun ineilou, ihahsat jong chu hinai, ahung kiboldoh thei tapon, hihen lang hijongle tunia hiche program ho a, Pathen in kamin lou lhon ho chunga Pathen koma vangphumpeh thei dinga keini jong damna eipeh lhon a, insung jong, damna eipeh pau, Hatchungnung Pathen chu avel in thangvahna kaga pe kit in ahi. Lah tui lah hijongle hung an hung peh ngal u ahitah pon le, achaina chan geiya, chol lheh uvin lang dap lheh jongle, neiga tohpeh diu chu Pakai minin avel in kahung tao kit in ahi. Kipa me. Ani channa kahin kou ding chu ahile, SN Phaileng pa. A insung mite ho chu hung dingdoh taleu phante. Apon jong chen pe tha tha ta vo. Kou doh doh chu chai thu, chai thu jeng u te. Abana le lun lai. Blanket jong chen la doh pe vo. Le lun lai te. Le vang le te hung tan. Blanket jong hin pe ta vo. Nan ka hol doh ve. Aba, Lenminlen, Lenminlen te, hung vo. Boi ti ta ne. Apan. Tun Letboilin te, Jamunnom. Letboilin te hung ding doh o. Letboilin, Boilin te. Letboilin te, apalin u. Apalin u le, teni hung hanu. Apu jong, pa Mamang jong. Naho langa he, nahung tam hung ji uva he, tam ho kitampi he, ti dan he. Te hung ding doh vo. Letgunchun te. He, he, chilanga bel mai. Letgunchun te hi ve ma ho he. Letgunchun te, anu le apa hin, apu pau hi he, adan te Letgunchun te. Atou tou nau, atou kin vo, bana. Lelenchung, Chuchung te, Chuchung te, Lelenchung te. Lelenchung. Aneo nu a ding, aneo nu a ding, hung pi, pi ta. Langa pi to hi to. Lelenchung. Legunchun pi. Lelenchung pi. Hoi cha. Ngo, bang ho. Sa. Pon jong, pon jong. Na. Abana niam Boikim, Boikim te hung lou na. Ahile, Boilam. Niamthenhoi te hung vo. Niamthenhoi te, nucha. Ama hi ata. Abana, abana kapi hayung kha khat tou dai mo. Amin kavet nu le. Amin kavet nu le.